Быһа эфирга республика сонуннарын түмэр Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Республикатааҕы харах балыыһатын быраастара Россияҕа рекорд олохтоотулар. Тоҕус исписэлиис сүүс ыарыһахха катаракта эпэрээссийэтин оҥордулар. Горнай улууһун Бэс Күөлүгэр тыа сирин сайыннарыы судаарыстыбаннай программа чэрчитинэн элбэх хайысхалаах киин тутуллар. Дьокуускайга Эбээн Бытантай күннэрэ ыытыллар. Улуус социальнай-экономическай сайдыытын бүгүн Ил Түмэҥҥэ киэҥник ырыттылар. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр миэрэлэр салҕаналлар. Регионнааҕы судаарыстыбаннай өҥөлөр Е-Якутия порталыгар Забота диэн электроннай сервис үлэлиир. Манна байыастары дьиэ кэргэнин чилиэттэрин өйүүр бары миэрэлэр түмүллэн киирдилэр. Электроннай сервис сигэтинэн киирэн анал анкета толоруллар, салгыы ханнык өйөбүл көрүллэрэ быһаарыллар. Бу туһунан сиһилии сүбэни-аманы мин докумуоннарым киин офистарыттан билсиэххэ сөп. Киин куоракка үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр республикатааҕы патриотическай форум ыытыллар. Тустаах тэрээһин Российскай Федерация Конституциятын күнүгэр ананна. Форумҥа бастакы президент Михаил Николаев оскуолаларын ситимин үөрэнээччилэрэ республика араас муннугуттан муһуннулар. Программаҕа араас культурнай тэрээһиннэр, экскурсиялар, лекциялар киирдилэр. Маны тэҥэ оҕолор саха литературатын төрүттээччилэр туһунан киинэни көрүөхтэрэ, өй оонньууларыгар кыттыахтара. Бөдөҥ форум ахсынньы 13 күнүгэр түмүктэниэ. Билигин дойду үрдүтүнэн патриотизм, дойдуга бэриниилээх буолуу боппуруоһа күүскэ турар. Сөп именно буоллаҕына үөрэх эйгэтигэр, иитии эйгэтигэр эмиэ. Сөп онон буоллаҕына оҕону кыра сааһыттан төрөөбүт дойдутун таптыыр, ытык сыаннастары иҥэринэр дии сирдээх ыччаты иитэн таһаарыахтаахпыт. Онон буоллаҕына бу маннык форумнар ыытыллаллара оҕо сааһын учуоттаан буолар буоллаҕа дии. Сүрдээх улахан кылааты киллэрэллэр диэн этэбин. Кино на службе Отечеству диэн көһө сылдьар норуоттар иккардыларынааҕы фестиваль итинэн режиссер Константин Зайцев «Отцы Донбасса» диэн документальнай киинэтин көрдөрдүлэр. Аҕыс сериялаах хартыына анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын олоххо булбут дьиҥнээх түгэннэрин кэпсиир. Бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарыгар икки серияны көрдөрдүлэр. Манна байыаннай подразделениелар хамандыырдара бииргэ сулууспалыыр доҕотторун туһунан кэпсииллэр, сүбэ-ама биэрэллэр итиэннэ кыайыы кэнниттэн былааннарын үллэстэллэр. Республикатааҕы харах балыыһатын быраастара Россияҕа рекорд олохтоотулар. Тоҕус исписэлиис сүүс ыарыһахха катаракта эпэрээссийэтин оҥордулар. Быраастар түргэн туттуу эпэрээссийэ хаачыстыбатыгар охсубата диэн бэлиэтииллэр, сиһилии кэлэр сюжекка. Харах быраастара дохсун ытыс тыаһынан арыалламмыттарыттан симитиннилэр. Онтон сүүс катаракталаах киһини тэбис-тэҥҥэ операциялыылларыгар букатын долгуйбатахтара. Үөрүйэх, сатабыл, быраас, сиэстэрэ биир хамаанданан үлэтэ барыта холбоһон муҥутуур таһым ситиһилиннэ. Рекорду олохтоотубут. Сүүс киһини 2 минут 18 минутэ оҥордубут. Онон иннитигэр темповтыйны түһэрбэккэ бары бииргэ биир самаа буолан үлэлиэхпитин баҕарабын. Эһиил харах балыыһата үйэлээх үбүлүөйэ буолар. Ол иһин сүүс киһини бииргэ операциялыырга үс сыл анараа өттүгэр быһаарбыттара. Онтон билигин быраастар күҥҥэ быһа барыллаан сеттон киһи хараҕын бүрүөһүнүн аныгы ньыманан ыраастыыллар. Материальнай базаны күүһүрдэн операция оҥорор саҥа киэҥ саалалаахтар. Сегодня находится достаточно много аппаратуры современной, которая именно предназначена для, ну вот на ней выполняется хирургия катаракты. И, конечно, мы всегда заинтересованы в кадрах. Всегда должны быть высококвалифицированные кадры, это хирурги, потому что для того, чтобы освоить хирургию катаракты, в среднем у хирурга, у начинающего молодого, уходит от 3 до 5 лет. Эмчиттэр идэлэрин таһымын тиһигин быспакка үрдэтэллэр, киин балыыһа туһалаах практикаларын үөрэтэллэр. Катарактанан саастаах дьон ыйдаллар. Бэйэһонтунарыттан тоҕоһуҥҥа дылы тиийэ. Хаамай кырдьаҕастар эпэрээссийэлээбитин диэн 99 саастаах бабушка этэ. Үгүс элбэх киһи хараҕын операциялаан, үтүөрдэн Саха сирин эмчиттэрэ Россияҕа инники күөҥҥэ сылдьаллар. Ол эрээри кыһамньылаах үлэлэрэ аат-суол былдьаһыы, ахсааны сыыппараны эккирэтии диир ончу табыллыбат. Дьон-сэргэ уустук операция кэннэ олох кэрэтин дьэҥкэтик, чуолкайдык көрөр буоллахтарына, быраастар чахчы дьоллоноллор. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Маны тэҥэ медицина үлэһиттэрин таһымнарын үрдэтэр сыаллаах араас күрэхтэр ыытыллаллар. Бу күннэргэ республика суһал көмө сулууспаларын бастыҥ биэлсэрдэрин быһаарыахтара. Маныаха Сунтаардааҕы биригээдэ хайдах быһыылаахтык үлэлиирин кэлэр сюжекка көрүн. Сунтаарга суһал көмө сулууспатыгар 20 специалист күннэри-түүннэри ыксаллаах ыҥырыыга үлэлиир 10 биэлсэр, 5 суоппар уонна 5 медицинскэй сиэстэрэ ыйга ортотунан 400 кэриҥэ ыҥырыыга хаачыстыбалаах өҥөнү оҥороллор. Күн ортотунан хаама элбэх отут быызап киирэр. Бу күннэргэ обычный ор бигин кэмигэр быызап элбиир. Оҕолору температуралаахлар дыҥыраллар. Кэлиҥҥи сылларга медицина эйгэтэ сайдан материальнай-техническэй база тупсар саҥардыллар. Маннык бастакы көмөнү оҥорорго аналлаах оборудованиеларынан толору хааччыллыылаах техника отделениеҕа биэс устуука баар. Врачебная манипуляциялар, реанимацияны массыына иһигэр оҥорорго диэн анаммыт массыылар. А так бу бүгүн группы А пока сүүрэ сылдьар. Манна иһигэр көрдөххө уже основной наадалаах хакайбит барыта бар. Реанимационная укладка, травматологическая укладка, носилки, эби тканевый носилкаларын барыта бар. Инники кирбиигэ сылдьар сулууспа күннээҕи түбүгэ судургута суох араас ыарыһаҕы кытта алтыһан түргэн быһаарыныыны ылынан, дьон олоҕун өрүһүйэн специалист бары түгэҥҥэ бэлэм буолуохтаах. Мин хроническай бронхиальный астмалаахпын, оны приступтуур кэммэр скорыйданабын, оны кинилэр оперативно кэлэн первый помощь оҥороллор, онон мин улахан махтанабын. Кэлин бириэмэҕэ приступ тумаһара бэргээтэ, оны бу скорыйданан ыҥыран туохха терапевтическое отделениеҕа ыытан эрэллэр. Ыарыһахха сөптөөх диагноһы түргэн кэминэн туруорарга телемедицина курдук саҥа технологиялар киирэннэр үлэ судургутуйда. Холобура, анал программаҕа ыарыһах аатын суруйдулар да, кини ыарыытын историятын тута көрөн олороллор. Хылтан хыл аайы туохпут упрощенка буолар диэби курдук көмөбүт түргэтээн иһэр. Олох айдан иһэр диэбит. Бу курдук дьон доруобуйата тупсарын туһугар болҕомто ууруллан сөптөөх үлэ барар. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Горнай улууһун Бэс Күөлүгэр тыа сирин сайыннарыы судаарыстыбаннай программа чэрчитинэн элбэх хайысхалаах киин тутуута бүгүҥҥү күҥҥэ 73 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Эбийиэккэ билигин 56 киһи үлэлиир, сүрүн үлэ ис бүрүһүүнүгэр бара турар. Ону тэҥэ санузел, вентиляция, сырдатыы, инженернэй курдуктардааһын, уурааһын үлэлэрин түмүктээн эрэллэр. Санатар буоллахха, элбэх функциялаах эбийиэк иэнэ 2 тыһыынчаттан тахса квадратный метрга тэҥнэһэр. Манна спортивнай саала 250 көрөөччүгэ анаммыт кэнсиэрдиир сир, нэһилиэк дьаһалтата, почта хоһо, модульнай библиотека олохсуйуохтара. Бу объекпыт уопсай суммата 552 миллион буолар. Бу федеральный, республиканскай бюджеттартан уопсайа түмүллэн, онтон билэр курдук дойдубут президент Владимир Путин анал поручениетынан Дальний Восток сайдыытыгар көрүллэр программанан үбүлэнэр. Эбээн Бытантай улууһун социальнай-экономическай сайдыытын бүгүн Ил Түмэҥҥэ киэҥник ырыттылар. Ол курдук улуус быйыл тэриллибитэ 35 сыла буолан Дьокуускайга Эбээн Бытантай күннэрэ ыытыллар. Хоту улууска 4 тыһыынча кэриҥэ киһи олорор, үлэлиир улууска хаарбах дьиэни көтүрэн саҥа уопсай дьиэлэри туталлар. Саҥа саха сүөһүтүн, сылгыны уонна 10 тыһыынча табаны иитэллэр. Ол гынан баран идэлээх үлэһиттэр, быраастар, учууталлар уонна да атын идэлээх үлэһиттэр тиийбэттэр. Ол иһин улуус делегацията Земскэй табаһыт тосхолу оҥоруохха диэн этии көтөхтө. Ону таһынан олохтоохтор бөрөнү аҕыйатарга, саҥа оскуолалары, уһуйааннары тутарга, онтон да атын боппуруоһу туруорсаллар. Ура үс деревнялаахпыт биһи, ону бу икки деревня кырдыар буола зимнигинэн эрэ уһуллаахпыт, онно буоллаҕына ууннан чаҕылҕыдымыатынан чааһынай дьоннор айдаллар. Ол автозимник була били муниципально буолан тураллар. Ол республика берер деген онто үлэни оҥоро сылдьабыт, эмиэ паспортизацияны оҥороммут региональный уровеньга биэрдэхпитинэ диэн, то кыахтаах участок дорожный бар, ол онно бэриллэрэ буоллар уолбут хаачыстыбата даҕаны уонна арыллыыта, хабыллыыта эн туох буолуо үчүгэй буолуо этэ диэн. Үөһээ Бүлүүгэ Марк Егоров аатынан иккис нүөмэрдээх оскуола бөһөн сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Оскуола маҥнайгы учууталлара, бастакы үөрэнээччилэрэ араас сыллартан выпускниктар бу күн долгуйа муһуннулар. Валерия Золотарева салгыыр. Өрөгөйдөөх үбүлүөй үгүс ыалдьыттаах буолла. Биэһин сыл тухары бу оскуолаҕа үөрэнэн, үлэлээн ааспыт дьон кэлэн, хас биирдии тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кыттыыны ыллылар. 1979 сыллаахха наһаа дараах эбит. Ахсыс кылааска экзамен бөҕөнү туттаран Михаил Андреевич Алексеев кылааһыгар ахсыс В кылааска киирэн, киирэн үөрэммитим. Онно директор Долгунов Василий Софронович этэ. Физика, математика, химия өттүнэн буолбакка киһи буоларга кини ордук болҕомтолорун уураллар этэ учууталларбыт бары. Выпустар кылааһынан көрсүһэн, оҕо саас сылларын санаан, учууталларын кытта ирэ-хоро кэпсэтэн, урукку сурунаалларын булан сыаналарын көрөттөөн, күлэн-үөрэн бу күнү бэһиэлэйдик атаардылар. 2006 сыллаахха 15 кылааһы бүтэрэммит, бу үһүрбэҕи бүтэрэммит, бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ оскуолабыт бүөн сааһыгар кэлэн юбилейыгар бүгүн үөрүүлээхтик көрсүһэ сылдьабыт. Билигин оскуоланы бүтэрбиппит 18 сыла буолла. Класснай руководительбит английский тылын учуутала Тотанова Галина Прокопьевна диэн билигин даҕаны үлэлии сылдьар. Кылаастарынан аһаҕас уруоктар, маастар-кылаастары ыытылыннылар, оскуола музейын киирэн көрдүлэр. Ону тэҥэ сонун тэрээһин виртуальнай экскурсия буолла. Анал программаннан эргэ оскуола макетын иһин-таһын оҥороннор кэлбит ыалдьыт бары үөрэ-сөҕө көрдүлэр. Үөрэппит үөрэнээччилэрбит, үлэлээбит учууталлар, ветеран учууталлар бары кэлэннэр манна биир киһи курдук биир тыынынан көрсүһүүгэ бэйэлэрин санааларын үөрэнээччилэргэ этэн сылдьаллар. Икки туомнаах оскуола историятын кэпсиир ахтыылар, хаартыскалар мунньуллубут саҥа кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Директор бэтэрээн учууталларга бэлэх уунна. Норуот учууталларынан киэн туттар оскуола икки күн устата олус кэрэхсэбиллээх, бэрт долгутуулаах үбүлүөйү ыытта. Валерия Золотарева, Александр Дамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгэр 1994 сыллаахха дьахталлар түмсүүлэрэ баар буолбута. Кинилэр аан маҥнай ырыаннан сэттэ буолан саҕалаабыттара. Онтон түмсүү сайдан 2000 сыллар кэннэ Алаас Далбара диэн ааттанан күн бүгүҥҥэ дылы үлэлиир. Манна ырыаннан эрэ буолбакка, үҥкүүннэн, ииһинэн, фольклорунан дьарыктаналлар. Түмсүү республика аан дойду таһымнаах күрэхтэргэ кыттан элбэх ситиһиилээх улуус биир бастыҥ түмсүүтэ буолар. Быйыл 30 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтээн Бүлүү куоратыгар истиҥ кэнсиэри бэлэхтээтилэр. Салайааччынан Анна Винокурова буолар. Кэнсиэркэ түмсүү иһинэн үлэлиир Тэбэнэт көр-күлүү бөлөҕө, Алака Чалакай фольклорнай итиэннэ Алгыс уран тарбахтаахтар бөлөхтөрө кытыннылар. Билигин 34, 35 иҥин чэтигитик отуттан тахса буоламмыт ол иһигэр халбаҥныыбыт. Уонна үксэ үҥкүүлэрбитинэн бастаан ити Питерга барбыппыт, били Якутскайга бараммыт «Золотое мгновение» диэн кырдьаҕастар конкурстарыгар кыттаммыт, онно приглашение ылбыппыт. «Звуки и краски белых ночей» диэн Питерга. Ырыабытын билигин улаханнык ырыабытын ыллаабаппыт урукку репертуарбыт билигин була үксэ үҥкүүннэн уонна буоллаҕына көркүлүүннэн сылдьабыт. Күнүскү сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.